kɛ nhiam dee lar nɛr malä gua̱nh diaal ti ti yɛn thi̱n tɔ. Ɛn dämandun ni Tɛth Luay Wi̱i̱ Yɔal Puɔl. Kiɛ gua̱n nya jimɛ ɛn tekɛ man dhuaarä mɛn cia situation ti nɛy thi̱n feel kɔ dee yɛn tekɛ luäk kɛ kui̱da kiɛ kɛ kui̱ man nya jimɛ. Ɣöö ci lɔcdä cɛ tɛth kɛ yɛ kɛ ta̱a̱ naan lät yɛn ɛ kɛ kui̱ kɔ dee man nya jimɛ. Derɛ duel walɛ derɛ guɔ̱ɔ̱r di. Yɛn i̱ diaal kɔn in thöp kɛ tetkun mɛn yɛn i̱ diaal kɔn te rɛy palä kɛ kui̱da. Ɛ ɣöö ram kɛl dɔ̱ŋ ca ɣa̱a̱n ni jɛ kä group mɛ kɛ ɣöö derɛ tekɛ contribution kui̱cɛ ta̱a̱ naan ci tuɔɔk. Dee go̱r bä gɔaa kɛ ɣöö kɛ ta̱a̱ ca lat yɛ gatdi lak Ezekiel Boys kɛ John Bang, wä kä Bol Buny, wä kä nɛy diaal kɔ̱kiɛn. Tin ca lär mi jek individually, wä kä social media in the community. Kɛ kui̱cɛ mi ɛ ɣöö man nya jimɛ ta̱a̱ ɛ tok juey mɛ rɔɔdɛ kɛ jɛ. Ciɛ juey mi ciɛ tɔ̱a̱c ɛ la cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ. Jɛn juey tuɔɔk ɛ la ɣɔɔ kɛ cäŋ kä 5 juɔkä mëë ci duɔth jɔk. Kɛ wä där kɛ thaa 8 la thaa 2 kɛ wäär. Kiɛ thaa 8 kɛ thok buny wala thaa 2 kɛ wäär. Jɛn ta̱a̱ ɛ tuɔɔk kɛ jɛ tuɔɔk ɛ la ɣɔɔ kac ni jɛn wi̱i̱dɛ. Then mɛ cɛ kac wi̱i̱dɛ mɔ la ɣɔɔ ruacɛ jɔ̱ɔ̱r kä wi̱i̱ ɛlɔ̱ŋ. Kä latdɛ ti jɔɔc i̱ te rɛydiɛn kɛ confusion. Lot ɔ cu nɛy te thi̱n kɛ jɛn 5 lät nɔmɔ kɛ wäär mɛn mëë cɛ bakɛ la cäŋ 6 kɛ runwaŋ. Cu ŋot thilɛ mi gɛɛr rɔɔdɛ kä cɛ rɔɔdɛ päl piny. Then mɛn mëë cakɔ observe ɣöö dee ka yiey gua̱n jiäkni. Cu nɛy go̱r ɛ gɔaa kɛ ɣöö bä ji̱ palä bä kɛ cɔl. Mɛn mëë ci ji̱ palä cikɛ ben cäŋ. Pastor i̱ Buny kɛnɛ kinyɛni te wi̱c in guamɛ kɛ gaat Nuääri tin gɔr wi̱c in guamɛ. Mëë ci nɛy ben pal kɛ jɛ cäŋ kɛ Saturday mɔ. Cu nɛy but thi̱n. Mɛn mëë ci Kuoth cuɛ pal nath cuɛ wä liŋ. Ni kɛ gua̱a̱m bi ce̱tkɛ thaa 3. Then mëë cɛ rɔɔdɛ pal piny kɛ jɛn thaa 3 mɔ. Cua kɛ niɛn kɛ Saturday mɔ cäŋ. Mɛ cakɛ niɛn ɔ kɛ cäŋ Kuɔth kɛ runwaŋ. Kɛ jɛn juɔk i̱ ci duɔth jɔk i̱. Cäŋ Kuɔth kɛ runwaŋ cuɛ rɔɔdɛ nyɔk mi roc rɔɔdɛ nyɔk. Step ëë cuɛ wä ka̱n ɛ ɣöö bɛ kuak diaal te cäŋ bɛ kɛ tiëëth. Kä kämɛ bieyni diaal te puɔ̱nydɛ kämɛ kä raar. A lot ɔ ci condition cuɛ beyond my capacity in guamɔ. Kä ɣöö dee hol kiɛ dee te cäŋ. Cua cu decide ɣöö bɛ nööŋ duel wal. Mëë cä ɣɔn kɛ pel cɛ bieyni cɛ kɛ nhɔk bɛ kɛ la̱th puɔ̱nydɛ cua cu nööŋ duel wal kɛ pɛth. Mëë cä nööŋ duel wal. Then ca wä dee naŋ kä psychiatric. Mɛni min ci medical doctor wä nɔw a kɔn riɛmdɛ ka̱n. Ba kɔn ŋa̱c ɣöö mi dɔ̱ŋ tëëk juey mi dee problem mɔ dee jɛ nööŋ. Mëë ca riɛmdɛ naŋ lot ɔ ca wä jek ɣöö jɛn cɛ tekɛ malaria. Malaria mɔ cɔl kɛnɛ cerebral malaria. Kiɛ mɛn cɔal a vivax malaria. Diɛ wä jɛ bi ji̱ duel wal bi kɛnɛ liŋ a gɔaa. Mëë ca jek nɔ kɛ jɛn Sunday mɔ kɛ runwaŋ. Cua treatment dɛ cua cu tok. Cua drip ni cu lath puɔ̱nydɛ kä tuɔm kɛ jɛ kɛ wal. Mɛni mëë cakɛ cop kä Monday kɛ runwaŋ. Mëë cakɛ cop kä Tuesday kä jɛn the same week mi cuɛ jɔɔc cuɛ tekɛ progress cuɛ rɔɔdɛ gɛr. Cu cär i̱ jiäk tin ruac wi̱i̱dɛ cu kɛ rɔɔdiɛn pal piny. Cuɛ luny cär ikɛ cuɛ mi cam cuɛ ɣɔn. Mëë cakɛ cop kä Wednesday cu jɔɔc ŋot change kɛ mi wä ni jɛn kɛ wä ala gɔɔ gɛɛr rɔɔdɛ. Mëë ca guic ɣöö ci puɔ̱nydɛ pual. Cɛ ja̱ luäŋ kä rɔaadɛ jälɛ. Kɛ ta̱a̱ ëë jɔɔc ɛ gɔaa kɛ ɣöö ci kuäär kɛ jɛ kɛ ta̱a̱ ëë ci kac wi̱i̱dɛ ram kɛ jɛ kä wi̱i̱ ɛlɔ̱ŋ. Lot ɔ kɛ Wednesday mëë cɛ jɔɔc ci puɔ̱nydɛ pual cuanɛ cu lony kɛ Wednesday kɛ thiaŋ. Nɔmɔ jɛn juɔk ëë ci duɔth jɔk. Mɛ ca ni lony kɛ jɛn Wednesday mɔ kɛ thiaŋ ɔ ci ni wä cäŋ wä da cäŋ. Cu kɛ ŋa̱r kɛnɛ nyiŋ bä kä sitting room muɔ̱ŋ kɛ tɛth lɔcdɛ. Thilɛ mi guic nɛ mi kunɛ observe mi dia̱a̱m mi jiääk. Mɛn mɛ ci thaak tɔ̱ɔ̱cä ben ci nɛy diaal wä duëli. Ɛn bä cä cu jiɛɛn gua̱a̱ la tɔ̱ɔ̱cä thi̱n cä köl kä ka̱n cä kɛ naŋ kä ro̱o̱m tɔ̱ɔ̱c kɛ thi̱n kɛnɛ nyiŋ kɛɛl. Cu nɛy cu wä niɛn duel ɛmɔ kɛɛl kɛ jɛn wäär ɛmɔnɛ. Mi cɛ rɔɔdɛ jiɛc ɛn haor. Bä rɔ jiɛc bä bä observe ɣöö dee wä ni jɛn nikä. Mɛn mi bɛ rɔɔdɛ jiɛc bɛ wä ka mam bɛ luny tɔ̱ɔ̱c. So cu jɔɔc ɣöö ŋut ɛ thilɛ mi dia problem. Kɛ ɣöö ci nɛy tekɛ ni̱n ti cuɔp kɛ ŋuan after, kɛ before kɛ kɔn ni̱n da̱ŋ ŋuan ti ci duɔth jɔk kɛ nhiam. Kɛ ɣöö ci nɛy tekɛ ni̱n ti cuɔp kɛ ŋuan raar thilɛ ni̱en. Kɛ gua̱a̱m yɛ kɛ thaak ŋuan bakä. Lotdɛ ɣöö ci ni̱en mi di̱i̱t wä ben kä ɛlɔ̱ŋ. Mɛn cä wä tɛth ni̱n lotdɛ ɣöö ci rɔɔdɛ wä jiɛc. Ta̱a̱ cɛ jiɛc rɔɔdɛ cuɛ duel cu lɛp. Kä wëë dɔɔr in dɔ̱diɛn in exit dɔɔr in kac kɛ na raar wëë jɛ lɛp. Ta̱a̱n cɛ wä lɛp kɛ jɛ ɛ cɛ kac raar cäŋ. Känɛ lɛ wä decide ni wä bɛ wi̱cdɛ bɛ rieny dɔɔr. Cuɛ nyɔŋ ni jɛ köl kɛ cam kɛ wä cieŋ tëë piny cu duun cua wä ni nhial ni kɛ third floor. Ta̱a̱ cɛ wä nhial kɛ jɛ kä third floor cuɛ decide ni wä bɛ rɔɔdɛ yuɔr piny. Cuɛ rɔɔdɛ cu yuɔr piny immediately kä third floor. Thilɛ ram mi ciɛ lɛ luäŋ kɛ luäk. Then bɛ cɛ rɔɔdɛ yuɔr piny ɔ. Mɛn min ca jɔw liŋ, ji̱ thieekäda tin cɛ pɛn thok duëëliɛn raar. Cikɛ ker mɛn cikɛ raan nɛn piny. Kä cu kɛn cu ŋööc ba ciënda ba jɛ ben ker. Jɛn puɔ̱ra kärɔ̱. Cu nɛ cu ŋa̱c ca riɛk mi ci tuɔɔk cäŋ guamɛ. Mɛ ca ka̱n ɔ ca lath rɛy thɔr biɛl immediately kɛ jɛn thaak ruɔ̱n waŋ mɔ thaak 5 bakä. Kɛ cäŋ 4 kɛ thaak 5 bakä. Then cua cu nɔŋ duel wal. Nɔŋ däkɛ jɛ duel wal. Cu jɔɔc i̱ cua themni cua kɛ cu tok. Ta̱a̱ ëë ca thɛm kɛ jɛ mɛn kulɛ tekɛ man nya jim kä critical ɛn tämɛ. Ɛ ɣöö ca jɛ ɣöö spinal cord cɛ tuul. Kä level la doctor ja cɔl i̱ P4. Ɛnɔ, cɛ tuul kä spinal cord, rɛwdɛ nyit kɛ da̱ŋ rɛw kä cuëëc. Cikɛ tuul bɔ ni thaar yɛn nɛnɛ. Diɔ̱ɔ̱diɛn, ni mi kɛn kä rɛw tɔ ci jiɛk tɔ kä cɔw. Diɔ̱ɔ̱diɛn, ɣöö ta̱a̱n ci pɛn kɛ jɛ, kɛ ɣöö pɛn kɛ jɔkdɛ. Tëëkɛ ti ci rupture ji̱i̱dɛ. Mɛ nhiam, kɛn liver tëëkɛ buɔt, la dee ciɛ cɛ rɔɔdɛ dɛy. Rɛwdɛ, tëë mi la kɛn a cɔl i̱ sliver, kɛn tëëkɛ buɔt bɔ. Diɔ̱ɔ̱diɛn, abdomen. Abdomen tëëkɛ bleeding. Mi la ri la löny rɛy jɛ mi. Kɛ jɛn dɛy mɔ, ca riɛmdɛ jäk ɣöö cɛ wäni kä dhieec. Dɔ̱ŋ jɛn, dɔ̱ŋ mi tëë riwdun ciɛ nɛn, ɣöö ca moc kɛ riɛm. Ëë ca moc kɛ riɛm cuɛ loc kä 10. Cu nɛy ku te thi̱n in gua̱a̱ mɔ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ la critical tɔ. Then kä ji̱n neurosurgically, kɛn ci nɛy bi luäŋ kɛ ret nɛmɛ, kɛ ɣöö tëëkɛ ciek ti ci nɛy kɛ bi luäŋ kɛ jek. Ɣöö latda ba kɔ refer kä Addis, ba jɛ kä Addis. Ji̱ general surgery kɛn ni raan ca bi jakä täm immediately. Kɛ ɣöö mi wa jak immediately, kä kɛn kɔn ni observe gua kɛ ɣöö bleeding in lo̱ny kɛn rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ. Kä kɛn kɔn ŋa̱c ɣöö medical care in dan ca thöp dee tekɛ improvement kä liver. Lor ɣöö ni mi ŋotdɛ cäŋ wa jak kɛ ɣöö raan ci ji̱dɛ cɛ jɔɔc i̱ cɛ rɔɔdɛ rɛp, kiɛ cɛ jɔɔc i̱ cɛ kuän. So kui̱c mi ŋotdɛ ca bi wä la̱t ni mi. Ca bi wä la̱t ni spinal cord mɛ. Ba kɔn wä guic ni care mɛ mi te ji̱i̱dɛ mɛ. Mäni mi bi na kulɛ wä kä cɔw. Kɛ ɣöö nɔ, kɛ ɣöö ɛn care mɛ mi te ji̱i̱dɛ mɛ kɛn a na dhal a wi̱c in gua̱a̱mɛ. Ba kɔn guic ni ɣöö ba la̱t i̱di. Yɔ mi cɛ jɔɔc i̱ cɛ cop kä ɣöö ba surgery ba la̱t. Lot ɣöö ba surgery ba la̱t. Ɛn cua mɔ cäŋ wa la̱t after a while. Lot ɣöö ba la wa la̱t after a while. Gua̱a̱mi, cɛ tekɛ kɛ decision ti go̱o̱l kä ji̱ department da̱rä wä tɔ̱ duel wal. Kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi ciɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ, ɛ jɛn ta̱a̱n ti nɛy thi̱n nɔmɔ. Tämɛ, raan la ja mi̱i̱dɛ, kä la Kuoth ɛn jɔɔcɛ ci Nuääri yual kɛ ciötdɛ, la ŋotdɛ la jɛ wa pälɛ kä. Derɛ budɛ bɛc, kä derɛ la wä baak gɔaa bɔ. Cɛ pan budɛ bɛc, kä walɛ bɔ, cɛ la baak bɔ. Lot ɣöö mi ciɛ nɔmɔ, yɛn ciɛ ma̱a̱ri diaal kɔn pal kɛ kui̱da. Kä cär kɛ ɣöö nɛmɛ bɔ derɛ luäk go̱r financially. Guɛy jɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö mi cä tekɛ minutes, dee yɛ kam update ɛmɔ. Kä ram kui̱c ɣöö tuɔɔk ɛ di ɛn mɛ kualɛ luäk raanɛ. Derɛ cu tekɛ liɛŋ rɛydɛ. Pi̱c ci lɔcdä tɛth kɛ nhök ɛn cia nyoth. Ɣöö Kuoth Nhial derɛ kɔn pal ciek ɛmɛ. Ɣöö nyadan bä dhɔran, kɔn community mi cual i̱ Nuäär. Ɛn gatdun bä mi jɔɔc i̱ gɔaa kɛ ɣöö lɛt kɛ yɛ kɛɛl kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär rɛy community kä Nuäärä. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ɣän i̱ dee Kuoth Nhial bɛ palan bɛ liŋ. Ŋäth nɛ yɛ kɛ ɣöö ciɛ luaŋ ran ɣöö bɛ dee i̱ walkä bɛ lɛ cop. Ɛn i̱ luaŋ Kuɔth Nhial kä ruaadɛ. Ɣän i̱ mi cäŋ tëëk nɛy ti yɔ̱kdä kä ɣöö tëë nɛy la yɔ̱t new number i̱ dɔ̱ŋ tekɛ rɛydun gua̱a̱mɛ. Ɛ ɣöö mi ci dɔktori cikɛ la tuɔk la tekɛ investigation ti ŋuan. Kɛ ɣöö jɛn ɣöö dee nɛy raan naŋ kä X-rays, dee nɛy naŋ kä CT scan, dee naŋ kä ultrasound, kɛn ti diaal tɔ̱ tekɛ kä department ti gööl. Ɛn department ɔ mi cɛ order ɛn dan wa investigate mi cɛ jak. Then bi nɛy naŋ kä ɣɔaa kɛn ni jɛ kɛ ɣöö ta̱a̱n ci spinal cord cɛ tööl kɛ jɛ. Thilɛ mi move cɛ nyuur kä cɛ tëëdi. Yɛn ta̱a̱ yɛ tɔ̱ jɛ ta̱a̱rɛ kɛ jɛ from cäŋ ŋuan ɛ nöŋ nɛy ɛ bakä. Mani mi ciɛ walɛ mi te ruac thokdan. Ya. Min camɛ bä, jɛn glucose kä ruaadɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ fear kä doctor i̱ ɣöö, ŋu dɔ̱ŋ tëëkɛ ti dee complication wä nööŋ mi cɛ jɔɔc i̱ liaŋ kɛ jɛ kɛ mi̱th tin kɔ̱kiɛni. Kɛ ɣöö nɔnɔ daa wä mi cɛ tekɛ pi̱w ti tɔt dee kɛ ma̱a̱th kɛ jɛ kɛnɛ ɣöö ni glucose mɔ bɛ survive kɛ jɛ. Ni mi jɛn ta̱a̱ nan te ni thi̱n nɔmɔ kä jɛn update dee kam yɛ. Yɛn i̱ diaal kɔn la ciɛ ma̱a̱ri tin ciɛ nyoth ɛ gɔaa kɛ kɔn gaatkun rɛy community kädan rɛy Christian. Ni ci lɔcdä tɛth ɛn dämanun te luaac wi̱i̱ yɔal Paul bia te kɛɛl kɛ mal.